terẓageḍ ay awal, nɛawaq nesra-d nebda ameslay. Qqaren Leqbayel-nneɣ, tawaɣit mi ara d-terzu, ur tetteffeɣ ara ḥala ma tegla s kulci. Iɛedda kuruna, teḍfer-it-id tmes werɛad texsi, armi tt-id-yeḍfer uɣurar. Ẓeqfen igenwan, nectaq tiqit n waman ad tt-nwali teɣli-d ɣer lqaɛa ay igenni. Qquren leɛwanṣer di ccetwa, iɣeẓran d isaffen ḥebsen tazzla, ifut s kra n wayen yesɛan ṛṛuḥ di lqaɛa ay igenni. Quccent tebḥirin, ulac wara izerɛen, yeqqur wakal ay igenni. Yeḍra ṛṛbiɛ, yegguma ad yemɣi, tegguma ad tekker txerfit, yeḥṣel umeksa ay igenni. Ḥerqent tẓegwa, iḥerqan d leɣwabi. Lukan aɣ-d-uɣal tmes di ccetwa, aɣ-d-taweḍ s ixxamen ay igenni. Ihujer wefrux, tuɣalin wissen ar melmi, tessewḥac tmurt, teqqim nebla amwanes ay igenni. Aql-aɣ di lweqt uzemmur, nebla azemmur a tazemmurt. Xas turweḍ, ur d as-tezmireḍ. Xuṣṣen-kem waman akken ad t-id-tessewweḍ. Yesbeḍ uɛeqqa ɣef tseṭṭa-inem, yuɣal d aḥbus a tazemmurt. Ttxil-m fell-aneɣ ḥader ad terfuḍ, imi neǧǧa di lwaǧeb-nneɣ a tazemmurt. Yak teḥṣiḍ igad kem-ixeddmen mmuten, nekkni s wid d-ittenkaren, nettas-d kan ad nelqeḍ lfakya-inem a tazemmurt. Ttxil-m fell-aneɣ ḥader ad teččḥeḍ imi kem-neǧǧa a tazemmurt. Yak teḥṣiḍ mačči d ul i kem-iɣunzan, d taswiɛt kan fell-aneɣ i iɛebban. Yak teḥṣiḍ tamurt hujren-tt imawlan, nekkni s wid d-iqqimen nettnaɣ d weɣrum a tazemmurt. Ttxil-m xas neǧǧa-kem ur d aɣ-ttaǧǧa a tazemmurt. Yak teḥṣiḍ d kemmi i d tigejdit i fin tekka. Win yelluẓen ar ɣur-m i yettaf tagella. Win ihelken ar ɣur-m i yettaf ddwa. Zzit-inem s kra n wanda nedda yedda a tazemmurt. Ttxil-m sɛu nnif, yak tazmert-im tezmer i kulci. Nettmenni-tt ad tt-nekseb ula d nekkni a tazemmurt. Ttxil-m, izmir akk i wayen ara kem-iḍurren a tazemmurt. Ttxil-m, ḥader ad ternuḍ ɣer wayen i ɣ-ifuten, ad ɣ-d-teqqimeḍ kan di ccfawat a tazemmurt. Ttxil-m, mazal nessaram akken ad nidir lbenna n wussan uzemmur a tazemmurt. Tiwaculin ttekkarent tafejrit, tameṭṭut ad theggi aɛwin, argaz ad yesfiqed ilmay, izenqan ad ɛemren d lɣaci, yal yiwen ad d-iheggi taɣawsa-s, meqbel mi ara neṭṭef abrid ɣer yigran, ɣer iḥerqan, yal win yesɛan tazemmurt ad yerzu ɣur-s. Tiwaculin ttemlilent-d deg iberdan, ttlagalent d tirebbuyaɛ, aqeṣṣer, taḍsa, acmumeḥ, xas ɣezzif webrid, ur d as-ttakin ḥala ma wwḍen ɣer wemkan. Ilmeẓyen ɛemren leɣwabi, ttadin i yimerga, iwtal, aruyen akked yilfan, ttilin d imwansen i yigad ileqḍen azemmur deg yigran. Igerdan srukkuḍen azemmur yeɣlin ɣer lqaɛa. Imawlan ttheggin-asen-id timzizzelt, anwa ara yeččaren taqiṭunt d amezwaru, ad yecnu umɛin umɛin. S kra n win ara s-d-yeslen ad t-id-ihenni. Ad kkrent teɣratin d asawen, ad ferḥen yes. Ilul-d uterras ajdid ara yuɣalen i wayla n bdad i lmelk-is. Di lewhi n 12, nettḥir ɣer weɛwin. Xas nečča di lerbayeḥ anda nniḍent, lbenna n lmakla di lexya ur tesɛi ara tamtilt. Xas nekreh kra isufar anda nniḍen, ma newwi-ten ɣer lexya, ttmaččan ttuɣalen bninit. Tameddit, neḥṣa ussan wezziyit, nettḥir i wakken ad d-nuɣal, acku deg ubrid nettemḥezwar gar tfuzyin, anwa ara yafen aṭas n tperpurin, tirɣuya, igersayen, nettheggi-ten-id d imensi, ttaṭṭafen amḍiq n weksum a tafuzzelt. Nettcebbib ɣef idurna, nettekkes-d ccilmun, asisnu, ncennu-yas-id, ččiɣ yiwet tesreɛ-iyi, ččiɣ 100 ur yi-sriɛent ara akken ur ɣ-ihelk ara ay adernu. Mi d-newweḍ s axxam, xas yella ɛeggu ur d as-nesḥulfu, acku ussan uzemmur d afares, bninit, nessaram ad aɣ-dummen, mkul seggas ad ten-id-nḥellu. Di taggara, yeggra-d kan ad ɛenniɣ ɣer bab igenwan, akken ad d-ɣlin waman, ad d-yeɣli udfel ad icebbeḥ idurar, ad ṭṭreḍqen leɛwanṣer, ad azzlen isaffen d iɣeẓran, ad d-yedḥaya kra n wayen yellan di lqaɛa a Ṛebbi. Ḥṣiɣ d akken d imednuben ay nella, neffeɣ deg ubrid-ik ur ɣ-d-ttqasas ara. Qi-yaɣ, qi-yaɣ i lmend n lḥiwan, ṭṭir, abeɛɛuc, leḥcic akked ttejra. Rẓeq-aɣ-id a Ṛebbi s waman, yak ar ɣur-k kan i nɛenna.